DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige Diyos marhay na Miyerkules na pagkaaldaw sa Satuya Gabos petsa 6 kan Disyembre. Aldaw kan Satuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary. Magkakaigwa man po ning live na Perpetual Help Novena on air sa DCGB alas 5:15 ang pagkahapon. Padagos kitang makimaherak ning intersesyon sa oral daw niya tung pangaipuman sa pagbuhay-buhay sa mahal na inang Santa Maria, anuman ang kasiributan, mahal na amang Diyos an enot sa gabos. Ecstasy. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Tingog kan banuaan nag-imbitar mag-iriba-iba na kita sagkod alas 10:30 lamang. Oro irestorya katuwang tadyan sa luwas ang news team si Chief Jimmy, Pading Jimmy, si Kumpadreng Jomar, Kumpadreng Al, pati naman po si Ans Galero, Joshua Bino sa Manibela, Henry Mata, ang sabuyang mata sa kalsada, sa control technical sa AM Band. Yaon dyan Chief Tech Ramir Tanay. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque Sa newsroom, sa padagos pong pag-antabay ka, nagbuburuto ang istorya, national, international, sumada lokal. mí así. News Director Mardela ang walang kapaguran. Yaon dyan, Angel Mostaza asin si Jen Matthew Balyaran. Igwa man tabi kaming news dyan sa online, sa internet, DCGB News Online Portal. Si la conoces Si Jimos Barrios katabang ang news team. estallar. No tiene pegas porque es genial. Así. Yaon man sa production, Tresia Marie Litana. Gusta a mí así. Me Mantang sa samuyang broadcast worldwide netwide si Jerome Nico Martinez. Extano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Ako man po si Pio Fernandez. No, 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 sí, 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 no, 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 hua, no, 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 sí, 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 no, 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 hua, sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no, hua, hua, sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no, hua. Isabay niya to ining petsa sa sagkod 25. Isabay niya to sa bilang ta petsa 6 ngunyan sagkod 25. 20 días Christmas na. Ala.
Wiyo pa di man sana. Ngarak-ngak na kita ta Christmas na. 20 días na sa dabaga. Isabay niya to sa bilang ang petsa 6 pati ang 25. 20 días sana Christmas na ya. Advance Merry Christmas po sa tuya gabos ya. Kita naman an mapuon man kan pag-greet nin Merry Christmas ito naman at least kakaiba ang sa tuyang tugtog nun. Ay makasuhapon may ay ka nakaaging aldaw tabi. Ano daw ko nakaantabay so naghapot sa sato diyan sa Barangay 16 kung sa inso clinic ni Dr. Philip Roa. Yan, nag-text back tabi ako sa imo, kabarangay ko ini diyan sa 16, inda kong na-receive tabi nindo, an clinic po ni Dr. Philip Roa, uyan diyan sa kunyan, sa kataning sa nakam Esteves Memorial Hospital. Diyan sa may Santa Ines, pasiring ka mo sa Esteves Memorial Hospital, hapoton sa gwardiya sa intabi su clinic ni Dr. Philip Roa. Yan. Si Dr. Philip Roa, saruyan sa nagkakapirang espesyalista sa helang sa talinga, sa dungo, pati sa halunan. Yan. Kung iyam, talagang sabi nga ni sa Tagalog, dalubhasa. Espesyalista, kompleto ekipahes tabi yan. Pangkunyan, pang St. Luke's, pang Makati Med, an sa iyang serbisyo asinan sa iyang mga ekipahes dyan tibaan lamang so nakadangog pa pinag-text back ko ito na si Dr. Philip Roa si Dr. Philip so naghahapot sa satuya yan diyan po ang clinic ni Dr. Philip Roa kataning kan Esteves Memorial Hospital saro yan sa espesyalista matindi na magbulong po sa mga kamatean talinga halunan buda dungo. Yan. ENT lang po tabi. Bakong ha? ENT lang. Sige, good morning Doc Philip Roa and good morning man. Kasubago na ka-oristorya taman na kang paglibot-libot ta. Sara Tio Mando na Murillo. Yan. Buda sara Sir Bert. Sara Sir Jerry na Candelaria. Diyan sa Bert Cartint. Good morning sa Indo dyan sa Washington Drive. Uyan sana, kahampang sana kan Sampagita Tourist Inn. Yan sa Washington Drive. Matindi minatint yan dyan. Dawa yan ng mga sports car. Nako, bako basta-basta. Jaguar, Ferrari. Yan, pinagtitiwalaan yan. Kan mga may sadiri rin sasakyan sa pagtint. Pulido trabaho tabi yan. Good morning sa inyo, mga paraan tabay tayan. AM band and online. Haloy nang panahon. Good morning. Diyan, igwa pa sindang ceramic tint diyan tabi oristorya kita diyan kasubago. Maray na aga sa Indo. Salamat sa padago sa pagantabay diyan sa Bert Cartint pati mga power windows, door locks sa Indo diyan tabi. Nagirahay nag-install. Good morning sa Indo diyan. Sige. Sa kuyang numero tabi na kita nasa transition kita kan pag shift sa bagong numero ito pong dating numero kong pinag-anunsyar. So, igwa man kitang mga texter man igwa man yung nagte-text man sa satuya, buda kunyan man, kukumbinsir taman sa programa. Number ko tabi is, kunya nasa Globe, nasa process na kita kan pag salida, pero dahil pabigla ang Globe number ko is, bago na tabi, 09 660 730 115. Yan. 09660 730 115. Globe po yan. Itong Globe ko, inda ko man kung ano nangyayari. Sa cellphone na siguro, buda sa card na. May ma-text ako, ma-reply ako. After a week, natangay taday ka nag-reply. Pero nag-reply ako. Yan. Aapudan ko man so nag-text. Day man nakakakonektar. Tapos ako man aapudan. Permidaang cannot be reached. Kaya sabi ko, siguro i-retire ta na.
Padit itong number na ito kan Globe Tano. Yan, so Globe. Yun na po yan ang number ko na dit ng wakanta, pinagagamit, luway-luway, I should say, na pinagagamit. That's 09660 730-115. Yan ang Globe ko. Yan, aber daw. Lima sa ng texter, okay na. Bako itong sa nagsaro, pay. 09660-730-115. Globe. And good morning, tabi. Diyan na po kamo kuniguaman kamo ning concerns, buda mga kuanman gustong ipaabot, pwede man, tabi diyan. And sa kunyan sa smart, sa kuyang number man, pinta pareho yung smart number ko, pinagsalidahan ko naman tabi. Luway-luway ta naman na pinag-i-introduce sa paggamit. Yung smart number ko is, ano ba yun? Yan, ang smart number ko is 0942 670 1195. That's 0942 670 115. Butronta 0942 670 115. Yan. Iyan po ang kunyang ko. Smart number. Sandali, may tumatawag sa tuyang linya. Hello, Diyos Maraynal daw. Nag-missed call po. Iyo tabi. Nakuha mo su number. So yan tabi, sa kuyang duang numbers na nasa transition po sa tuyang paggamit kan card na iyan, SIM card Pero dahil ko itao ini ki Chip Tech Ramir na number ko. Mo nga ni pigdatao su number mo sa ko. Dahil mo nga titao pero pig on air mo. Sandali, may tumatawag. Hello, good morning. Good morning po, Mr. Pino. Yes, sir, good morning. Pili po pakiulit ng smart number. Sige po. Tautrong ko sa smart number ko tabi, sige. So smart number ta. Ang smart number ko is 0942 670 1195. That's 0942 670 1195. That's 0942 670 1195. Yan. Okay, tabi. Yan ang number tatabi sa smart. Sige. Di yumunan ha. Sa ibang mga contacts niya to, inform pa natin. Yung tropa tabi, baka naka-monitor yung tropa. Yun na po ang number ko sa news team sa Globe. 09660 730 115. Globe yan. 09660 730 115. Yan. Okay, tabi. May nag-upload pa. Sandali. Ito, i-accommodate na number. Hello, good morning. Po, salamat po, Mr. Pino. Welcome. Good day. Okay. God bless. Merry Christmas. Merry Christmas, tabi. Okay. Salamat. Salamat po. Salamat. Yan. Ang kanya to. And so smart, utronta, so smart naman tabi is 0942 670 1195. That's 0942 670 1195 sa smart. Yan. Sige, may mga istorya kita dyan sa luwas. Aramon taan bit-bit ni kumpadreng Jomar. Pading Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Bago ang report,
ma-announcer naman ko na ako kan mga kung saan ako pwede makontak pa di. Oho. Tamapas ko na. Iyo nga ni kaya baga ito so piganon sir ko ta importante ho na maray. Iya baka mapas ko malay mo may mag-greet lamang sa kuyang Merry Christmas. Dahil ko na tabi announcer so cellphone number ko. So Gcash na sana. Sa kaso sa Messenger pwede naman. Sinimpo ko talaga ngunyan. Sinimpo ko pa ding Jomar. Ayo. Importante hon 20 días na sa nabaga isabay ta sa bilangan sa isang kod 25. Iyo baka mapas ko na para pirana sa ng aldaw. Ikang loko-loko kang kumpadre ko. Pigbubuko mo ako, ner pigpapasupgan mo ako. Pasagin-sagin mo man sana kaya tayo man sa ng intensyon mo. Nakulong ka pang Tipungal ka. Lado ka talaga. Pakicheck na lang tabi kan sa kuyang Facebook account. Ipopost ko duman sa Gcash ko. Ito sa tuyo ko, loko-loko ka bata. Pasimple sa naman. Ikaw lang iyak ka Alam talaga. ko ang style mo kaya dahil ka pwede magkapasir sa ko. Sagin-sagin na pigaron sa number at iyo man. Anyway, Merry Christmas sa sana tabi sa nakarumdum ka number ni Papading Pio. Fernandez. Buha ka talaga. Dinoking mo ako. Ay, pare, mas siguro paano baga padi? Naantos man sa kuyang naabot sa imo. Takasumangin, nagparaatid-atid ako niya ko. Nuarin ko pa daw niya ko ini ia-anonsyar. So sa kuyang dating numero, dahil na nagdako ng aktibadong maray, dipisil niya ko, anapod bagang ngunyan kumpadring Jomar, peak season. Dipisil pa din na udyan mo nang i-anonsyar. Takong kulukado na sa iba ka buhos. Pag anonsyar mo, ay, wala ng budget. Ay, naka, sige pa Dapat amay pa, ipagta. Sige. Salamat pa din sa dagdag na bareta. Kurulang ngunyan ang staff kan mga konsihal as in Vice Mayor digdi sa Premier Distrito Canalbay o kaya maging siguro sa bilog na probinsya Canalbay. Ini pa de hulita ngunyan aldaw pinaggibo ang seminar na ilinansar kang Office of the Vice Governor para sa mga legislative staff sa bilog na probinsya Canalbay. Basado sa pakikipag-ulag ng GB News kay Vice Governor Glenda Ongbongao na saro sa importanteng programa kan Office of the Vice Governor, iyo ining seminar na o capacity building development training developing training para sa mga staff kang mga konsyal, board member, pati mga vice mayor sa bilog na probinsya Canalbay. Digdi sa syudad kan Tabaco, nagkapira nagpasiriring na dyan sa Legazpi parating diranan meeting. Ang pinaghahagad man sana ni Vice Governor Glenda, iyo ang tigduruwa lamang na staff, kaya lang so sa ibang banwa, pag kapos manganis hindi sa staff, takiba sa rosa ng staff. Yan. Napigtao sa councilor, kaya nahubasa, nawarang ki staff. Katuyuan kay ni, susub kay Vice Governor Glenda Ongbongao na matraining ining mga legislative staff sa paghampang sa mga bisita kan sa indang mga pinagsisirbihan na ilihidong opisyal kundae ang mga ini, halimbawa nasa official travel. Kailan tanari parukan na Vice Governor na ang iba na mga legislative staff, pag may minadulok na may importanteng tuyo sa sarong konsyal o Vice Mayor o kaya board member, dahil pagkaisikan mga nangyayari, dahil nasisimbag ang ano pa man nakaputan, dahil aram kung ano mga dapat nagibuhon. Yan. Igwapa da ang mga legislative staff na medyo ibang ugali. Yan. Arong kan pag nahiling na an madulok garong ngayon masulisit. Iba ang dating, ibang panimbagon. Anapod kan kumpadring Jomar, bawas boto. Ayun na niyan. Bawas boto. Kaya dapat i-brief ning marayan kan Vice Governor. Oo. Sige. Apuera kay yan, minsan, pag may mga tuyo ang media
sa mga legislador, Oh. may importanteng dapat maaraman, gustong maaraman, Mhm. wala kapa-kapa so staff, kada lamang na ignorante kung ano ang tigkatrabaho Yan. kan sa indang amo. Oho. Susug sa Vice Governor, dapat aram kan mga legislative staff, ang gapos na aktibidad kan sa indang pigsiserbihan na legislador, Mm-mm. kung ano ang sa indang mga programa, kung ano ang existido dyan na mga ordinansa na ipinagpapasarkan mga ini, ang gapos-gapos na transaksyon dapat aram kan mga legislative staff ta kung dai nakakahampang sa indang pigsiserbihan, kaya nindang simbakon ang gapos na kahaputan. Mm-mm. Ang naunang bitang pa ring capacity building development training, duwang aldaw nagigibuhon, duwang batch, saro ngunyan aldaw, saro sa aga, dahil sa kadakulan kan expected na mga maratindir, hali sa bilog na probinsya Kanalpay, na mga legislative staff. Yan. Yan pa rin, mga kadagdag na bareta, Jomar Bian, DCQB. Salamat kumpadreng Jomar sa initial na bungkaras kan istorya dyan sa First District ng Albay. Bilog po dayan ha na staff kan mga konsehales. Igwa ni nagakanigong briefing para sa trabaho asin pag-akomodar kan mga dapat na transaksyones na sa indang atubangon na kliyente kan sa indang kanya-kanyang mga pinag-siserbihan na konsehal elehidos. Ano? Si Chief Jimmy. Chief Jim Pade, good morning. Yes, salamat pa rin. Maray na aga sa mga para-tabay. Congratulations sa Chief of Police Canlibon PNP, Police Captain Victor Borhal. Awardee ni Pade as most outstanding Chief of Police for medyo sa mga accomplishments pon kana destino siya digdi pagkatapos sa pagkamantinir na matrangkilo na kaaging eleksyon. Oho. And sa yan, rank number 1, municipal most wanted na dakot na naman kan Libon PNP. Sunod-sunod, Aba? ang sutin most wanted persons kan Libon, Oho. haros mauubos na tamalak kan inot baga tabi pa di mapapalo na sa kulungan digdi. Yan. And maringani na i-commit rin sa BGMP, inako na dahil bakuna kontra COVID sa pakiworon kana Chief of Police Canlibon PNP. Makakaroon niya ito tabi pa rin si Police Captain Victor Borhal, sir. Congratulations. Si Pio po sa angkor sa DCGB. And makiki-update kami kan mga panibagong aresto naman ito digdi sa Banoan Canlibon. Yes, sir. Good morning po. Yes, good morning. Po. This is Police Captain Borhal, sir. Yes, sir. Good morning, Chief. Si Pio Morning po. Fernandez po ini kang DCGB. Primero tabi, congratulations sa rekonisimentong sa imo tabing na-receive. Over. Sir, salamat po. Salamat po sa muyang provincial director na ito po kiyaro ito pong merit na ang Libon po, lalo na po is inano niya pong outstanding in the performance of in evaluation ranking for second semester. So, salamat po sa muyang mga senior officer na nag-comment po kayo sa muyang pinag-alam po dito sa Libon. Salamat po, sir. Opo. Sir, pag asumir mo dyan bilang Chief of Police sa Libon, siyempre aram mo na kung gurano baga kagabat ang sitwasyon sa PAS e-orden, paano so naging sistema mo, so sikreto mong inadaptar, sagkod na maresibi mo ang arog ka na rekonesimento tabi? So, para sa kuya po, sir, ang ginibo ko lang po is, kaya talaga po is higos, kumbaga higusan, malasakitan, and then talagang dapat po pagkasaro kang mga barangay, and then police, pati yung mga sa mga iba pong law enforcement, dapat may collaboration po digdi sa Libon. Kumbaga, sararo po, sarabay. Kumbaga, tarabang-tabang po ang naging sekreto po digdi. Bako man lang po, ako po ang may kagibo kayo. Kundi tarabang-tabang po. And then, sa support kang Samuyang Provincial Director and then si Regional Director po. Opo. Sir, arog kayo na nagkaigwa dyan ng reign of terror, yung pig-identify nido na conception na group, tabi. In fact, so nagkakapirang barangay diyan kay ito, nagkaigoning out-migration, nagharali na sa takot. Ngunyan, ano ang assessment tabi nindo? Ano po, nagbabalik na ang normalcy, ang pagkakampante kan mga tao tabi diyan? Go ahead.
Opo. Bali po, ang mga tao is talagang habo naman po sa grupong yan na naghari-arian dyan sa Kabuldan kang Libon. Kaya, kaya po, halos kadak lang po, di mga barangay nagre-request na malaganan mo po sindang mga personnel kang PNP. Kaya lang po, dahil mayan makikiter gabos po. Pero sa iba po, nagkagawa po kita ang kampo sa Libtrong. So, sa Mulos-Mulos. So, naging peaceful na po duman. And then, yung mga alleged member na constitution ko, nag-arali na po ito. Then, na po sila duman nakakahari-arian sa mga lugar ito. Dati po, ang Libtong, ground zero, kung ba nag-arali po dyan kabuso mga tao. Talagang inabando na pati sa eskwelahan. Halos talagang as in wara na. Kasi sa sobrang takot. Sa Ngunyan po, nagbaralikan po. And then, dakol pa pong barangay na nagdidigdi po, na gusto man po magkaigwa sa endang maski magdarisindang daga para makaganang pong kipresensya kang sa tuyang kapulisan. Kasi nahiling po ninda sa mga ibang barangay na naging dito na po so katuninungan. And then dahil na po masyadong naghari-arian itong grupong ito. Opo. Now, sa kwan mo, sa scale na 1 to 10, saan mo ibubugtak ang pagbuelta na kang level of... Po na nadadali yan, hindi man na neutralize, dito po kung rin ma-strike yan. Kaya nga sabi ko po, para maano yan, magtarabang-tabang kasi lemang kaya po kang PNP na dahil dahil sa tabang kang mga tao na sila po mismo ang nasa ground, hindi nakakahiling na everything yawan sila dyan sa kalugar na yan, magtaw man lang po si magayon na informasyon. Dahil na po masyadong matakot kasi sabi ko ay senda, kung pirmi na lang takot ipa-aerial ta, warang mangyayari. May kumbaga, paano so panghaluyang solusyon po dito sa Libon. Yan, oho. Salamat po, sir. Opo. Pero kwan na, nagkaigwanan nin paglalangkaw giraray ang kumpiyansa kan tawo dyan, over? Opo, hindi man po. Ikaw pong naglangkaw ng kumpiyansa. Pero dito po sigurado magagabos kasi may mga, kasi dahil man po umahali-ali ang trauma dito ang mga panahon na nangyari. Pero at tigingawin po kang samuyang kapulisan na ibalik na po. So tiwala sa kapulisan na magpusip sinda. Kumbaga sa rate ko po kanina sasabi mo ko ilang rate. Siguro po para sa kuya, gawin ko na po mga 60% ang katunino. Kasi data po aram ko anong nasa isip kang iyan na grupong yan. Kung ano po ang gigibunin ng lakdang digit sa Libon. Kasi aram tamang pong may mga armas yan. And then may mga grupo man po talaga. Kasi mga previous nga pong mga krimen, sa inda po baga sinda po sumikagimo ka sa Libon. Ay, opo. Now, sa lado naman tabi kan sa indong pag-encourage sa publiko na they should put their trust sa indo, tanganing makumbinser mo sila na ito nga ni sa pangapudan mo na magtaong ng informasyon. And they sinda matakot na kung magtaon ng informasyon, tiba at buweltadahan sinda. Go ahead, tabi. Yes po. Yan po ang sa kansa mo yung provincial director, mo yung regional director na magtaw pong informasyon kasi para po yan sa panghaluyan na solusyon. Kasi kung mas kinahiling na po, tapos dahil man i-usit, may teknolohiya baga po kita. Kasi ang iba natatakot na bilhan. Pero may teknolohiya ba kita sa paagi po kang mga cellphone, mga messenger, pwede man po kasi para dahil po sila matakot kasi may mga paraan po na kaya may teknolohiya. Kaya lang ang nag-create po kaya diyan na sitwasyon takot kasi may mga ano diyan na maski na paghinalaan lang talagang nadadali maski bako man talaga sila so nag-usip idali kaya nag-create kitakot talaga. Yan po ang binilog diyan kang grupo, mag-create kitakot sa tao. Ay, opo. Now, bilang Chief of Police tabi, sir, anon sa imong magiging mensahe to the outside world na ito na ang Libon, 60% na nagbabalik yung tiwala, yung normalcy, pass orden, dahil na itong mga minaburot pang terror na yan, although igwa pang mga posibilidad, anon sa imong magiging mensahe bilang ikang Chief of Police tabi dyan? Go ahead. Bali, sir, ang mensahe ko po digdi sa Libon na asmat sa yaon po kami, gigibuang ito gabos ang lockdown para sa kataninungan ng Libon. Yaon po dito mga higos ng mga personnel ng Libon NPS. Sa tabang po kang samuyang provincial director and then regional director. Magdigdi po kamo sa Libon. Safe po ang Libon. Yaon po kami, 24 hours. May yaon po ang suporta sa samuyang LGU. Si Mayor po, very supportive man yan para po ikararay ang Libon. So, welcome po kamo sa Libon. And then peaceful po ang Libon. Maraming salamat po. Congratulations, Chief, and mabuhay ka mo dyan. Salamat po, sir. Salamat po. Good morning po. Good morning. Pading Jimmy.
Hello, yan tabi pa rin. Si Police Captain Victor Burhal and sa liwat, congratulations COP. Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Nakuha ni Chief ang rekonosimento and tama man susuksukan baraha ni PD. Tayo na nga ni PD natin. Kunanan. Nakuha niya siguro yung suksukan baraha, tamang suksukan baraha para makamtan ang pasi orden dyan sa Libon. Oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nor Broth Cubes, pasarapin ang lutuin with Nor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Kaloy! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on.
Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discount sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasan taman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giyaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ng Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, nin maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga Libongenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa Libongenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Cali, Cali, Bobby Cali, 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 para sa perky ang mood. Cali, bubbly ang sarap. Cali, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, Bobby Cali, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Chemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas na sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Parinas from Lando 58. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Anesoria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Yes! It's Christmas time! Bingo Ganbanwaan, Pio Fernandez. Merry Christmas! Thank you so much, Chief Tech Ramir. Taod-taod basahon tabad sa mga nag-acknowledge kan sa tuyang number as in nag-text anong tabi. Mientras tanto si Compadring Al, good morning man, what's happening? Good morning, balik sa pagiging provincial legal officer kan Albay, si former Judge Jose Noel Rubio. Ini balian informasyon alay sa pahayag ni attorney o kaya ni board member attorney Melissa Abadesar Medelia sa pag-informar sa Sangguniang Panlalawigan na sa sunod na sesyon iguanin mangyayaring konfirmasyon para sa appointment ni former Judge Jose Noel Rubio bilang provincial o bagong provincial legal officer. Pagkatapos na nag-resign si Attorney Susan Barrios Cas sa pagiging provincial legal officer kan Albay sa personal niya man na rason. Kaya naghanap man si Gobernador Attorney Grex Lagman nin makakasalida sa pwesto ni Attorney Cas, Barrios Cas. So sa informasyon, si former Judge Rubio na dati naman nagserbi kay ito, panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara, iyugiraray ang makabalik sa sayang dating trabaho bilang provincial legal officer, subject for confirmation na sana kan Sangguniang Panlalawigan sa sunod na sesyon regular. Kaya palan kaso pag-lighting ceremony dyan sa Peñaranda Park kaso sa Christmas lights baga, ano? Ang Domingo. Nahiling da ito si Judge Rubio na kasabay na sa entourage ni Governor Grex Lagman. Yes, so tama. Positive sabi yan, Bade. So yun na yan. Konfirmado na ang informasyon base mismo sa report na nagpaabot ni Board Member Bandesa na si former Judge Rubio yun mabalik sa sayang dating trabaho dyan sa Kapitolyo
na pagiging provincial legal officer. So nothing new sa trabahong yan kay Judge aram na ni Judge Rubio. Kabisado na ni Judge. Aloy baga na nagsilbi man ni panahon ni dating Governor Alfonso Butsara. Kaya yung problema masyado manang mo diyan. Welcome giraray sa public service kay Judge Rubio. So yan, tabi pa an informasyon pa. Hali sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. O kan nakaagi man na Domingo kang pagpailaw dyan kan Christmas decorations sa Kapitolyo, sa Peñaranda Park, sa Freedom Park. Nahiling ining si Judge Rubio sa grupo entourage ni Governor Attorney Grex Lagman. Tibaan nga maging provincial legal officer o yung mananggad dyan sa Kapitolyo. Balik sa Kapitolyo si Judge Rubio, provincial legal officer. Good morning, giraray tabi dyan. Kay Sir Manding na Murillo dyan sa Bert Cartint. Good morning, Sir Munding, buda sa tropa, sa familia, kay Sir Jerry. Sir Jerry na Candelaria, taga Pandan. Makonsuelo pag nagkaka-istorya kita mga kababayan ta dyan sa Catanduanes, Tako sa Karaburan, tapos nagdakula sa Virac. Dandig din na destino sa Legazpi, di na tinubuan kang kabos na dapat na tumubo. Sabi ni Sir Jerry, nauyag yung radyo namo. Gustong sabihin, nauyag yung radyo, naraot. Kaya, maski nga sa cellphone, naghihiling kami, loyal kami digdi sa Bert Cartint. Good morning dyan sa Bert Cartint. The best mga kamo dyan. Good morning, Chief Tech Ramir. Matint ka ng Jaguar o Ferrari. It takes a lot of, sabi na nga ni, skill. Tanganing tiwalaan ka kan mapatint sa imo kan high-end car na yan. Kayang-kaya nila yan dyan. Bert Cartint. Maging mga antigo ordinaryong auto dyan sa Bert Cartint, pati na mga high-end car. Ito so ultimong pigkon mo? Jaguar ganito so ultimong pigtint nila dyan, Roger. Jaguar, matindi yan. Yan sa Washington Drive. Mga manlain-lain na klase po, ceramic, gabos. Pati paghirahin ng mga power windows, power locks. And the best dyan. Good morning sa Indo dyan. Salamat sa padagos na pagantabay. Chat ba ngayon ako amin nga so number mong bago. Yan. Sige tabi. Eto, may naghapot sa tuya, nag-miss call duman sa dati kong number. Opo. Dahil ko man ito pa totalmente pinag-disable ta nasa transition nga ni kita kan pagpalis kan mga contacts At dipisil na bigla mo yan na mawara lalong-lalo na sa nature kan trabaho mi. Importante ang contacts Kaya dahil ko pa ito tabi disable todo-todo. Paluway-luway, Pag may mag-text duman ko nasisimbag sa bago kong number. Kaya kung ma-miss call ka mo duman, igwa pa ito tabi. Yan. Pero naga-transition na kita. Nasa transition period na tabi kita. Yung app sa databi, yung radio app sa databi, Chief Tech Ramir, medyo naka-off. Yung DCGB Live app medyo naka-off. Igwa lang po ning diit na technical adjustment, tanganing mas lalong mapino po yan nasa mo yung radio app sa cellphone. Aram po nindo, kung dahi ka mong radyo na AM band, halimbawa na raot sa AM band nindo, pwede ninugbugtakan ang sa indong cellphone ng AM band. Taang ko niyan baga, ang mga FM ko niyan, o kaya ang mga cellphones ko niyan, Chief Tech Ramir, FM lang ang nakabugtak. Ngunyan, nagibo po ang sa mo yung IT department sa pamamayon ni Sir Nonoy Locsin. Si Samoyang President for Engineering, nagibo kami ng radio app na exclusive para sa DCGB AM band. Madaliun man sana po dahil na kamong radyo sa harong na raot, bugtakan taning AM band ang sa indong cellphone. Pasiring lang kamo duman sa cellphone nindo, naka-online kamo, naka-data, may wifi. Pasiring kamo sa Google o kaya sa Play Store. I-click nindo ito, Play Store. Then sa search, duman sa search portion, i-type lang nindo DCGB Live App. DCGB Live App. Then, i-search nindo. Pag pindot-tindot kang search, maluwas na ito duman. I-download nindo, tapos i-install. Download, install. Pagka na-download na, i-install nindo, mga 2 minutes lang yan. Presto, yaw na po yan sa screen nindo. DCGB Live App. And nakalaog na dyan sa indo ang Radio DCGB AM band sa indong cellphone. Maski sa inyo mo magduman, may data ka mo, may
Wi-Fi, may internet, pwede ka mo dyan magdangog tabi. AM band, dyan sa indong cellphone tabi, ha? Yan. Dyan sa birth cartit, mabuhay ka mo dyan. Salamat kay Chiu Manding na Murillo tabi. Good morning sa indo dyan, buda sa tropa. Ano lamang ang panguntuhan dyan, ha? Sige, eto pa. Bilog na good morning dyan sa imo Sir Pio, as in sa bilog na pamilya kan DCGB. Merry Christmas. Merry Christmas man tabi, ha? Merry Christmas man sa indo dyan, sa tuyang mga paraan tabay. So 961 mo, pigmiss call ko gumagana pa tabi Sir Pio. Ginagamit pa ito o yung bago. Opo, gumagana po yun. Dahil ko pa totalmente nga itong pinag-disable. Tana sa transition kita, kan pagsalida. Yan. Sabi man ni 3412, Papa Pio, masalida naman ako kan talk and text ta permi no services. Kaipuan i-restart mo nga ni makaapod ka saka maka-text. Si Raybar. Iyo tabi Papa Raybar, iyo maso nangyari sa kuya. Kaipuan mong i-restart, tanganing maka-call ka, buda maka-text ka naman. Kaya nagsalidan ako. I-save ko ining number mo, Papa Ray, ha? Ining number mo is Globe ba to, Papa Ray? Papa Ray, kung nagdadangog ka, i-save ko ito. Dahil ko muna punason ining text mo, ha? I-save ta ayan. Good morning po, Sir Pio. So, Globe mo po, nagbago ka din ng SIM card po? Opo. Ang Globe ko tabi is 094, ano na ba yung Globe ko? 0926, sandali. Dahil ko pa nga ni ito na masyado yung sa kuyang Globe number, ha? Mamaya ikuang ko tabi yung Globe number ko. Ano na nga yun? 09660 730-115. That's 09660 730-115. Yan. Sige, ay, naku, mabareta si Angel. Sandali muna, ha? Mabuelta po ang programa. Dakul kita pang mga temas. Buda mga report dyan sa luwas. Pakalis kan bareta muna ni Angel. Buda hanap buhay. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo!
Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matletsyon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Itinaas kan Philippine National Police sa full alert and status kaini pun sa masunod na simana. Disyembre 15 tangani makasiguro ang kaligtasan kan publiko sa pagselebrar kan Christmas season. Sigun kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, suspendido ang leave kan mga pulis po sa Disyembre 15 tanganing masiguro na available ang mga personahes para sa deployment sa interong nasyon. Dugang pa kaini ipinag-ordena kan PNP Chief General o ni PNP Chief General Benjamin Acordal Jr. an intensified police visibility as in preventive control o patrol operation para masiguro ang seguridad kan publiko lalo na ang matindira sa simbang gabi. Aparigdi parte man kan ligtas Paskuhan 2023 ang pagdesignar nin 39,000 na kapulisan para sa gigibo na safety operation kan PNP. Kaya ba sa mga lugar na tatauanin maigpit na seguridad, iyo ang mga simbahan asin transport terminal. Yan ang pangalas 10 na bareta ahali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Kando ay light, gaan nang may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GV sa Bishop Lifestyle!
Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat ng lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Hubilyar, hali sa indong mamumuto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Pa, nashoot ko tong behind the back habang nakakadena sa kotse. 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idulukan masa, dainang iba Joey Salceda, padagos ang pagatod ni, servisyo asin pagpadaba. Sagapos na Albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salceda, dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol pa si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Insomnia, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga at hapon ng mixed and herbal coffee. Talagang makakatulong, saka yung hindi ka makakatulog at saka yung minsan sumakit ang ulo mo, yun lang ininom ko, sunset. Saka yung ilang oras nawala na. Mas maganda talaga itong Dextin na herbal na coffee. Lilia, Sorbidad, mata sa kahoy, barangay Limangita. Nueva na epektibong nakakatulong ang Dok Alternatibo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili
chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Coco Martin at ang bilin ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Yes! It's Christmas time! Dingong Ganbanwaan, Feliz Navidad. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Igon na po kita ning 16. Lapwas alas 10. Ans, may report man, Ans. Good morning, please go ahead. Good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta, formal lang binuksan ko nila pagkaaga ang Frontline Extension Office kan gobyerno lokal kan Legazpi sa Pacific Mall. Ini pinahirota ni City HRMO Head Carlito Perez Jr. kung sa 5 palaan ng mga opisina ni gobyerno gikan sa City Hall ang mabugtak man in pesto dyan sa 3rd floor o ining haranisan naman sa may opisina kan DFA sa Pacific Mall. Sigun kay Perez, ang mga mabugtak digdi iyo ang City Engineering Office, Assessor's Office, PDO, BPLO, asin man ang Treasurer's Office. Sinabi ni Perez na saro sa mga makakatabang ini para mas dakol ang mga komedar, lalo na ining mga sektor ni nagnegosyo digdi sa syudad kan Legazpi. Kaptang kan pahayag ni Darlito Perez Jr.
City Frontline Extension Office. All this is possible with the strong partnership that we build with the city government and the city board. And I hope so, our representative from the business community and the media and sa Kapitana Aniuman na nakasakot kayo ng barangay so that we can make all these services closer to the people and easier to avail. In closing, Sigun kay Perez, puro yan daw, pwede na dyan pasiring ang mga muya makavail kan mga serbisyo kan gobyerno lokal, siring na kan pag-secure kan business as in mayor's permit, at pagbayad din community as in real property tax o tax as in iba pa na mga pig-officer kan na mga naulambitan niya to na mga opisina de gobyerno. Ang CPU ang informasyon kay Alci Boy, Ans Galero, Salamat, Ans. Dagdagang tapan mga istorya. Yan sa luwas. 20 o kaya 18 lapuas ang alas 10. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Kapio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag pang bareta kung DENR sana. Dahil kakayanon na solong magtanom ng gulping kahoy asing pangataman ang sa palibutan. Kung kaya nakulang bagay ining nationwide simultaneous tree planting program kan Department of Education o DepEd, partikular na ni Vice President as an Education Secretary, Sara Duterte. Kaptang inisertiyo kan naging pahayagman ni DENR Bicol Regional Executive Director Francisco Milia Jr. Patakod kan pagsabay kay ini o pagtuwang mismo kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsan sa nangyaring ceremonial tree planting kasubago sa barangay o Baskaran Elementary School, Barangay Baskaran, Daraga Albay. Namamalisyahan sigun Kimilya na sa ngunyan nahihiling na ang pagbalos kan kinakban kung kaya ngunya na ang tamang panahon na hingawahon maprotehiran ang kapalibutan maski sa simpleng pagtanom nin kahoy asin pag-nurture kay ni tangali nang masigurong magtalubo. Kasabay kan seremonya formal man na pinirmahan kan mga opisyal kan DepEd asin DENR Bicol ining sarong Memorandum of Agreement para sa pagtatabangan kan nasabi ng duwang ahensya. Ining nationwide simultaneous tree planting activity patakot ini kan programang 236,000 trees gifts for children kan DepEd. 236,000 ang target maitanom nationwide asin nasa sobra 20,300 man na mga kahoy ang naitanom digdi sa Bicol region. Patakod kan na ceremonial tree planting kasubago and MOA signing, presente man si DepEd Albay Schools Division Superintendent Madam Nene Merioles asin si Daraga Municipal Councilor Julius Duran bilang representante man ni Mayor Awin Baldo. Yan kami Sirpio, dagdag pang impormasyon, Halis Alawas, Joshua Bino, DCGP. Good morning dyan sa Petron Top Gas Gasol. Yan, udto na naman baga dapat Petron Gasol ang gamit sa pagpalaad ka na mga gas stoves, gas range sa mga karinderiya, turo-turo, sa mga harong kapartang na po yan kang Pilipinas ang Petron Gasol. Petron Top Gas Gasol, dyan po sa Daraga, sa may kataning sa naman kan Daraga Public Market. Good morning sa Indo. O sige, acknowledge ta ining mga mensahe sa text sa tuyang numero tanganing masigurar na iyo po nako anindo ini. Good morning Pio, regular listener mo ako from Sagpon, Daraga Albay. Thanks for airing your both number in Globe and Smart. On day, I'm going to send my concern on Prime Water Service. Thanks. O sige tabi, dyan sa Daraga, problema talaga yan na tubig. Tubig! Yan, sabi digdig, good morning Mr. Pio, hapot ko lang po. 67 years na po ako. Why wala po ako social pension sa senior citizens? Di man lang naawa sa amin. Ano na po mi mag-asawa maintenance? Ayun na po mi mga mag-asawa maintenance. Sa gabot dito po sa arog kay ni tabi, magpasiring ka lang diyan sa indong munisipyo, hanapon nindo so opisina kan senior citizens. Magparehistro ka tabi duman ta, most probably dahil ka pa nakarehistro. Iyan kun dahil ka pa nakarehistro. Pero kung nakarehistro ka na,
paki-follow up duman sa senior citizens sa opisina nindo. Kung nakarehistro ka na, kung may ID ka na ha, paki-follow up duman sa senior citizens office nindo. Sa munisipyo kan ginubatan igo dyan yung OSCA. Paki-paabot ang sa imong concern na yan. Pero kung dahil ka pa nakarehistro as senior citizen, kaya dahil ka pa ning pension, magpasiring ka man giraray sa Office of Senior Citizens Affairs. Diyan sa ginubatan, OSCA, igwayan dyan kada munisipyo, tanganing marehistro ka. Tiba adiyan ang problema tabi. Ano? Yan. Eto pa. Oy, Raybar, iyo tabi Raybar, isa-save ko ning number mo. Si Sir Paul Belga, good morning. Diyan sa Barangay 2. Maray na aga man tabi. Diyan sa Barangay 2. Kay Mama Mila, Kapitan Mama Mila, good morning. Hello po. Sir Pio, new number mo, maray na agag. Opo, new number tabi. At naga-transition kita sa pagsalida kang number. Si 18507, copy. Salamat man tabi, 18507. Eto pa. Extano! Good morning tabi, Sir Pio. Paki-check tabi ang official FB page ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Nahak garo ini. Pakihiling tabi kang may day ninda. Day ko pa uyan isip pa ha, i-verify niya to yan. Listening the tabi from positive yan, Papa Ping. Donna from Pinari. Endimar? Positive yan na hack yung My Day. Yun, na-hack talaga, no? Bisuhan na lang na dumana muna sa Games Hub mag-healing. Tagaro pick take down ang una ito. Ayun, sige. Kan cyber security. Okay, sige, thank you so much, Endimar. May mga plus na ba? Igwaning. Ardiyo siya mo na. Ikaw plus. Dahil ko madaling sa may day kaya marasa pa. Pero pig take down na hindi marano. Pig take down na. Yeah. Yung na pig pagamit. Dahil ko na pigamit. Dahil so naghapot. Thank you so much, Endimar. So naghapot tabi kung nahack. Iyo po, positive yan nahack. Yung account, FB page kang PCSO. Yo, good man. Kung dumadalang ka mo sa game app ninda. Ano, yan. Sige tabi. Yan, no? Pero kung na, inabot na kita kan oras pa no. Naku, salamat man duman ha. Dakul man po itong nag-signify na change na kita ng cellphone number. Salamat po. Medyo kapos na kayo kita sa oras. Makakuha na kita. Dahil maghali po ha. Masunod tulos ang samuyang news director si Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Good morning.